Dios y patria. En el marco de la Operación Trueno, unidades de la Policía Nacional en la ciudad de Barranquilla, en coordinación con la Fiscalía General de la Nación, adelantan una diligencia de allanamiento y registro en el barrio Bella Arena de la ciudad de Barranquilla. Al registrar ese inmueble se encuentran alrededor de 730 kilos de marihuana, avaluados en el mercado criminal de expendio de estupefacientes en más de 3.000 millones de pesos. Se logra la incautación de un arma de fuego tipo revólver y la incautación también de 6 cartuchos para el mismo. La Policía Nacional continúa adelantando estas operaciones para afectar las finanzas criminales de estos delincuentes. La droga, al parecer, corresponde a la estructura Los Pepes, organización que delinque en la jurisdicción. Invitamos a la comunidad a continuar denunciando situaciones sospechosas que puedan permitir dar con estos importantes resultados.